Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas zoo siab hnub no rov qab ntsib nej nyob rau hauv YouTube. Ntawm no kuv yuav los mus piav txog kev cai tshuab qeej uas tsuas yog muab peb tug ntiv ntawm rau tus ntiv qeej los mus tshuab hais thiab qhia rau tus neeg tuag. Ntiv ib yog ntiv tw, ntiv ob yog ntiv laig, ntiv peb yog ntiv luav. Tos kuv hais li no, ntiv ib yog lub sij hawm thaum koj tshuab uas nws yog nyuam qhuav pib xwb. Ntiv laig yog lub sij hawm thaum nws qhia tau hais tias koj twb tshuab txog ntsab lawm. Ho ntawm ntiv luav yog ntiv luav los mus xaus qeej. Tsis hais yuav tshuab qeej los yuav qhia qeej, yog yus tshuab muaj muaj ntiv lawm thiab muaj muaj seem li no, tus txiv qeej twg los hnov xwb, tus txiv qeej yuav to taub hais tias koj tshuab qeej txog qhov twg lawm. Tsis tas li no xwb, nws zoo rau thaum koj muab qhia qeej rau cov me nyuam yaus uas lawv tsis tau paub txog qeej. Xub xub thawj kuv xav hais tias qhov no yog qhov zoo qhia rau cov me nyuam kom paub txog hais tias hauv kev cai qeej tsuas yog muaj peb tug ntiv, ntiv tw, ntiv laig, ntiv luav uas muab ua qeej tshuab. Mas sib ntsib rau lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.